Selle pintsaku annetas kirjanik Juhan Liiv Estonia teatri ehitamiseks. Sadakond aastat tagasi me ei peljanud mõtet, et annetamise abil suudame ehitada teatrimaju ja allveelaevu. Me ei saa täna ju kehvemad olla. Eestis tegutsebki kümneid vabaühendusi, kes koos oma annetajatega päästavad elusid ja aitavad neid, kellel on kõige raskem. Annetajate toel toimuvad kultuuri- ja spordisündmused, tegutsevad õpi- ja huvialaringid. Uuringud näitavad, et heategevuseks annetab meil keskmiselt iga neljas inimene. Aitäh teile! Maailma riikide seas oleme sellega aga alles 66. kohal. Jõukuselt oleme juba 33. Tegelikult me saame kindlasti teha rohkem. Ühiskonnad, kus heategevus on au sees ja levinud, on õnnelikumad, tugevamad, tervemad ja ka edukamad. Osale palun annetamist algutel. Leia talgukaardilt endale oluline algatus ja tule toetajate sekka. Kohtume 3. detsembril.